Avez-vous bien conscience de la chance que vous avez ? Vous tournez en rond. Un truc de bête encagé. Ça tourne, en rond, en carré. Vous tournez. Ça fout la gerbe à force, et les nerfs en bouquet. Ça ne s'était jamais vu depuis leur naissance. Il y avait ces gens sans visage, leur corps teintait, et cette sirène près du port qui n'attendait qu'eux. Vous voyez quand on erre à l'intérieur de soi ? Depuis des jours, vous errez à l'intérieur de vous. On entendait les bruits autour, la mêlée des échos. On était au milieu, immergés, tellement immergés qu'on ne voyait plus rien. On fondait dans le lieu. C'était enfumé. Fermez les yeux. On fondait dans les vitrines, sur les galets au bord, dans l'ombre du soleil qui se montre au moins une fois par jour ici. Imaginez un ailleurs. Une transe collective. Ici, on était au Havre, on n'était pas ailleurs, on était quotidien. Ici, on avait perdu nos corps dans la ville, on ne les cherchait plus. Visualisez une issue de secours. Vous la voyez ? Couleur aux joues, sape chaude. Un seul mouvement se dégage. Il n'y a qu'un ciel, qu'une rue, immense rue. Ils sont tous là, ils s'en vont tous. Imaginez un départ avec un D majuscule. C'est presque du brouillard peint à la main, tout rouge, c'est tout rouge. Et leurs corps vont ailleurs. De préférence, vers une ville au bord de la Manche, sur la côte anglaise. Alors, on a pensé à partir, peut-être pour les retrouver. Imaginez. Taisez-vous. Chut. Partez. Sheila disait que l'enfer ressemble à une ville comme Londres. Peut-être que Margate est une ville impossible. Le 24 avril 2020, j'aurais dû aller à Londres et filer à Margate en choisissant entre différentes compagnies de chemin de fer, parce que c'est l'Angleterre. Je serais moi aussi arrivé direct from London. L'ami qui y habite et que je devais rejoindre m'avait dit que c'était comme Roubaix, mais au bord de la mer. Il devrait donc y avoir des briques. Une grosse porte, voilà ce que c'est. Une grosse porte qui donne sur on ne sait quoi. Comme un havre qui protège d'on ne sait qui. Quand on passe la grosse porte, le tie and dye est encore à la mode. Et il fait un peu froid, mais ça va. Comme l'eau du robinet. Ça va quand on est patient. Et quand on passe la grosse porte, on se rend compte que ce n'était que ça. Qu'il n'y avait pas plus derrière. Dans le brouillard, on distingue des gens qui font les magasins et qui mangent végétarien. Les autres sont plus loin. Il faut avancer à tatillon dans la ville accidentée. Il y a toujours de la brume après un accident de la route dans les vieux films. La ville est tendue sur le flanc, dans les hautes herbes, et qui n'aurait pas dû se bourrer autant la gueule hier soir, putain, c'était la dernière fois.
Ils se sont retrouvés dans cette maison où il y avait encore de la lumière. Une lumière pourtant dévorée, une lumière qui brûlait. Le ciel avait arrêté de trembler, mais pas le sol. À des instants perdus, il paraît qu'il y avait autre chose que du noir, et même que le sol se retrouvait décoré de cendres. À son tour, il gronde. C'est le bruit de la lumière. Il crépite. Il leur rappelait que tout ça, c'était pour eux, même s'ils prétendaient le contraire. La campagne anglaise et ses moutons tremblants se tiendront à distance. Il n'y aura pas de foule déchaînée. Mais la mer sera là. Que reste-t-il des villes balnéaires quand les baigneurs ont disparu ? Est-ce que Margate ressemble au Tréport ou à Mers-les-Bains, à ces villes jumelles qui se font face et où il faut choisir entre la poissonnerie municipale et le casino ? À Margate, nous aurions pu nous promener sous la pluie dans la fabrique à rêves, et peut-être que quelque chose aurait pu émerger du gris. Une sonnerie retentit, c'est le moment. À la prochaine lueur, tout aura changé encore une fois. À la prochaine lueur, il y aura de la lumière, une nouvelle lumière. Personne ne devra la voir et pourtant celle-là sera éblouissante. La sonnerie retentit. Devant leurs yeux, ils lestent ce dernier filet de mémoire. Le ciel se fissure encore une fois. On voit enfin les autres. Ils sont habillés en blanc. On se croirait dans un clip. Mais leurs tags n'arrivent pas à recouvrir les bâtiments gris et les briques rouges. Non, les tags veulent faire changer une mamie bigote de plusieurs siècles. Les tags ont installé la Wi-Fi à mamie Margate. Et quand son petit-fils s'en va, elle préfère regarder par la fenêtre et s'asperger de son parfum. Marée descendante, arrivage de poissons, crier. Son parfum un peu froid, mais ça va. Il faut lui parler un peu fort. Mais on l'aime bien parce qu'elle sait accueillir. Elle sait faire de grandes tablées. Et elle dit rien sur le petit ami tatoué, sur la nouvelle coupe de la belle-fille. Elle dit rien parce qu'elle a de grands bras, et qu'à l'intérieur, même dans la brume, elle a de la place pour tout le monde. Il n'y a plus personne maintenant, seulement des trains de vagues de temps à autre, qui surgissent, qui tentent de se faire une place, de laisser une trace. Une chose vulnérable se répand. Pourquoi être attiré par les villes en déshérence ? Est-ce pour le ralenti ? Est-ce parce que les autres sont déjà partis vers des côtes plus méridionales, dans les avions low cost, quand ils volaient encore ? Nous aurions pu nous baigner dans la Manche. Nous pourrions encore, s'il n'y avait pas la pluie. Y aura-t-il des portes conteneurs au loin, comme ici ? Nous ne serons pas toutes rouges dans nos marcelles blancs. Pas d'écrevisses anglaises cette année. Et si on mangeait des frites au vinaigre ? Vous n'avez jamais mangé de frites au vinaigre, les pieds dans la Manche. Il vous faut impérativement remédier à cela. Vous décidez de partir en voyage, encore, envers et contre tout. On a voulu partir ensemble. D'abord sans nos corps, juste avec nos voix. On a voulu les projeter plus loin. On s'est dit que Margate, c'est une ville parallèle. Vous avez fait votre valise ? On s'est dit que c'est comme ici mais ailleurs. Que peut-être là-bas, on pourrait exister à nouveau. La voix dans le corps, moins à côté. Êtes-vous bien sûr d'avoir pris le nécessaire ? Je veux dire, tout le nécessaire, et à la fois uniquement le nécessaire ? Tout aura changé. Tout. Tout derrière la mer sera autre, divin peut-être. Nouvelle couleur, odeur bizarre qu'on apprendra à aimer. Ce sera les frites à l'huile, les parapluies mouillés, les rues carrées en briques et un chant lointain qui appelle encore. Il s'agit
de ne pas être surchargé. Il s'agit d'éviter le surplus, le poids excédentaire que vous regretterez à coup sûr. Un moment viendra durant lequel vous éprouverez de profonds remords pour n'avoir pas su vous délester du superflu. Alors, dès à présent, pensez-y. N'ayez pas peur. Il y aura des digues, des jetées, celles qui surplombent les pistes d'atterrissage, la jetée, les femmes au beau visage dont on se souvient, les hommes perdus, là-bas. Mais savez-vous faire une valise ? Alors on décide de partir pour de bon, de partir par la mer. L'arbre, comment tient-il dans le sable? Comment les racines continuent-elles sous la mer? On dit que ce sont les racines qui soutiennent les mers du monde. Je décide encore de partir en voyage, mais je suis fatigué. J'ai perdu l'habitude des longs voyages, des vrais voyages, de l'endurance et de l'attente, du temps goutte à goutte, du mouvement en avant et de la stagnation entremêlée. Je pense au moment où j'aurai à attendre, assis, debout. Je pense aux espaces entre deux échos. Mais je vais partir quand même. Par la fenêtre, je regarde le ciel, la couleur est grise et un peu bleue. Je le pose sur mes genoux et je cherche en coréen. Les 15 meilleures choses à faire à Margate Yongu. Ça me fatigue encore plus. Encore un effort, petite impulsion, jambes tendues, parallèles vers l'avant, kick le soleil, kick le bleu, kick les nuages, puis revenir d'un coup. Jambes repliées, talons, fesses. Encore, enfin, l'après-ligne d'horizon presque, puis climax, menton rentré dans la poitrine. Derrière la ligne, j'entrevois une longue masse rocheuse au sommet arrondi, le bout de mes pieds aussi. Tout va nulle part, tout va trop vite. Redescendre, ciel, horizon, mer, sable. Je prends des mesures, je cherche les prix, bateau, train ou bus, je dois choisir. Je ne prendrai pas l'avion cette année. 371 km de mesure d'espace et de température humaine. J'accepte de me laisser porter par les courbes. La route n'est jamais droite. Les champs se diluent dans mes yeux dans un verre uniforme. Je recueille les aspérités du ciment qui se brise, des odeurs qui s'entrecoupent. J'ai oublié quelle langue je parle. J'en attrape des spectres et les relâche. Debout cette fois sur la balançoire. Sable, mer, ligne d'horizon. Climax enfin. Plus d'espérance dépassée. Debout, mais debout autrement. Debout tête en bas. J'exécute une rotation complète, puis une seconde. Je vois tout, je vois rien. Révolutions successives. Toutes les choses s'étirent, s'étiolent comme des traînées de réalité, comme ces étoiles photographiées de nuit avec un long temps de pause. C'est l'hérité du monde. Je ne sais plus à quel horizon me vouer. Ça débute, ça recommence, ça démence. L'horizon n'est pas si loin. Je voyage où mes yeux vont. I was looking so much for this, yet I'm tired. I realize that I have a sentence on the tip of my tongues. It starts with I have no, and the last word starts with an H. H. This is a word I used to use every day, but now it's stuck. Je sais que cette fatigue est fausse. Elle fait partie du Corona Blue, mais elle ne m'appartient pas. Il faut que je me motive. Je demande à mon copain qui est à côté de moi. 같이 올래? J'espère qu'il peut me motiver avec sa réponse, mais il me répond 아니 별로. Je me dis que rien ne change même s'il ne vient pas avec moi ou si j'oublie un mot.
Je décide de lâcher la corde droite pour saisir le lointain comme une barre fixe. J'abandonne la deuxième corde. Ma seconde main a dans l'idée de rejoindre la première. Mauvaise idée. L'horizon n'est pas fait pour supporter le poids de tout un corps, tout au plus de celui d'un regard. La ligne des possibles ploie se brise. Je chute comme dans une vraie chute. J'aurais pu me résoudre à suivre des chemins en ligne droite, balayer les kilomètres en quelques battements d'ailes, faire de mes pieds des passagers et avoir traversé la mer dans un rêve seulement. Au sol, j'ouvre les yeux, une oreille dans le sable. J'entends où vont les racines. La balançoire est à l'arrêt, figée en pleine course, les cordes presque perpendiculaires au tronc de l'arbre, figées dans la position du moment où je l'ai quitté. Je me dis, 다신 돌아오지 않을 수도 있지 뭐. Je prends des mesures, mais rien n'est capturé. Je tourne la tête face à la mer. Cette chaîne de montagnes aperçue un peu plus tôt est un corps. Mes yeux sont allés jusqu'à ce corps de là-bas pour revenir à ce corps d'ici. Je me lève du canapé pour aller dans l'autre chambre. Je fais ma valise. J'ai toujours aimé faire ça. Je choisis 2 pulls, une paire de chaussures, un bonnet et 2 écharpes. Je ne sais pas pour combien de temps je vais partir. J'ai décidé d'y aller, sans une idée de route ou de chemin à emprunter. Et je vais quand même partir. On se retrouve là-bas. La phrase a filé comme une flèche à pleine vitesse, de l'autre côté. Alors on continue. Dans l'eau. Il n'y a pas de bruit. C'est comme du feutre. Il y a cet endroit et il est vide. Par où s'est échappée la substance? Elle sentait quelque chose qu'il n'est plus possible de percevoir à présent. Elle sentait quelque chose, la substance. Pommes, poire, café moulu, orange sanguine, soufre, crier, poisson, sol, coquille, roussette, carelet, congre, turbo, bulot, écrevisse. Elle sentait quelque chose. La substance. C'est l'atmosphère. C'est les autres. C'est la teneur en particules. Elle sentait quelque chose. À la place, seulement le reste vague d'une routine nasale. La routine. Le nez est toujours là. L'endroit est toujours là. Mais presque disparu. Vous êtes toujours là? N'oubliez pas de respirer. Entre deux terres, du sable et des cailloux,
Des ondes mouillées propulsent, crachent leur écume blanche. Elles s'autodigèrent et régurgitent cette même substance. À l'infini berce, postillonne sur le vide et la brise violente. Lentement s'achève à nos pieds, tente d'atteindre la pointe de nos chaussures et s'absorber dedans. Les yeux à peine décelés par la lumière, j'ai traversé toute la ville pour rejoindre le port. C'est noir là-bas, c'est noir dedans. Les voiles s'en mêlent, le vent me presse violemment comme pour me dire qu'il a fait une erreur. Mais où sont les bateaux? Les a-t-il pressés aussi? Il n'y a que des montagnes mouvantes. C'est la providence. Faire la nage à la manche et la manche à la nage. Non. J'ai pas la condition physique, ni des vêtements déperlants. Je vais chercher plus loin. Excuse me, have you seen the boat toward Margate? Sorry, I don't speak English. Au bord d'eux, à la lisière d'une bordure en craie, on court, s'avance, n'avance, recule continu. Il s'en va, frappe les vagues, dénoue leurs liens, les brise, si droit devant. A-t-il été là? Il sépare la mer en deux avec facilité, exerce la force de son corps entier. Tout son poids lourd file droit, tout droit devant, rapetisse, répand ses traces à un sentier éphémère. On se presse, ça se bouscule, les cordes grincent et l'eau monte jusqu'aux genoux. Les bagages restés sur le quai forment 2 taches brunes et on distingue à peine les silhouettes que sculpte le brouillard. Un point dans l'eau, parmi d'autres points. Des étoiles mortes, des îles bavardes. Elles se frôlent. Quelques cris qu'on écarte, des au revoir imprécis. Le vent comme une griffure, comme une entaille. Dans ma main, une orange importée de Floride, assez mûre, assez juteuse. Je l'épluche. Sa peau granuleuse s'accroche à mes ongles. J'ouvre le fruit, les pouces appuyés sur le versant de la sphère. La pulpe éclate. Le porc, aussitôt aromatisé d'algues et d'agrumes. Un bref signal retentit. Then, I tried again with a guy wearing a marinière. Same. No one could talk. No one could tell me where is the boat that was supposed to take me to the British city. And my camarade and ami? Where they supposed to be? As if I was between le lundi et le mardi, méandre d'un trou de semaine, un lardi, which means a Sunday behind the frontier. Sous les pieds se frottent les cailloux. Au loin, toujours ce défilé de bateaux quasi statiques. Des objets minuscules que l'on glisse entre nos doigts. 5 cm, 10 cm, 3 cm, 1 cm, une lumière, un bruit sourd, une montagne d'acier. Sifflet, corne de brume, saut, tôt, il est pourtant tôt, trop tôt, en avance, montre, non, on marche, on guette, quoi, on ne sait pas. Lost in translation. Time was lost aussi, laissé sur la table du petit déjeuner. Pas de portable, ni de montre. Et si j'attendais plus fort? Peut-être que le bateau reviendrait. Il me dirait « Oh, sorry, we forgot you ». J'essaierais de cacher mon ego. Comment on pourrait m'oublier? Et je dirais, le sourire aux lèvres « Oh, it's okay, because now I'm here ». Tes nœuds dans l'eau,
Sur les joues la brise, sur la tête la pluie. But now, I'm not here or there. I'm just là, paumé, à attendre que quelque chose comme Godot ou un bateau qui ne reviendra jamais. Il n'y a plus qu'à se mouiller les yeux pour faire comme si l'autre était là. Entrelacer l'air cinglant qui s'engouffre sous les vêtements, casse les coutures. Dire adieu ou c'est tout comme. L'eau est froide, les mouettes rieuses au-dessus de nos têtes surveillent nos corps ralentir. En ronde ricanes nous hurlent dessus. Peut-être qu'ils nous attendent. Personne n'attend. La mer pousse, recule, se retire par caresser notre pied. Je compte les strates de chaleur qui recouvrent mon torse, presque tiède. À quelle température conserver un corps à peine éveillé? Une chrysalide a éclos et vient se lever entre les plis d'une voile. Y rester accroché et attendre. Les bateaux comme des mirages, leur avancée imperceptible, pris dans les courants marins, avalés par une spirale d'eau ou que sais-je encore. Les yeux renversés en arrière, j'attends que les minutes s'écoulent. C'est long. Sur le port, on empile des containers, jaunes, bleus, verts. À chaque contact, un bruit assourdissant, un choc. Noyé, une branche flotte, une ruine, un chien dans l'eau, la branche dans sa gueule. La valise à roulettes ne roule pas sur les cailloux. Ça mousse par endroits. On fait revenir les crustacés dans un bouillon d'écume. Je desserre l'étreinte. Personne n'est venu me dire au revoir. Avez-vous vu la jetée? Celle de Margate. Depuis qu'elle s'est détachée, elle erre. Elle vague sur l'eau. Elle vient à la rencontre des bateaux, de tout son long en travers de leur route, joueuse jetée. Elle vous oblige à faire des détours, encore et encore. Ça fait des labyrinthes sur l'eau. À la fin, ils se perdent les bateaux. Jamais n'arrivent. Vous êtes perdu. Vous n'arriverez jamais. On est dans l'eau et tout autour. On respire moins. C'est peut-être que la porte s'est fermée. Dans l'eau, de nos voix s'échappent des bulles d'air. C'est peut-être que tout ça n'était qu'un rêve, un songe, une chimère luisante et grasse. Le bruit reprend. Comment est-ce qu'on avance? Comment est-ce qu'on nage sans nos corps? C'est la pluie sur le Vélux. Comment est-ce qu'on s'en va? Cette fois, 2 mouettes dehors.
Aucun scrupule, elles rappellent que tout s'est effacé en une fraction de seconde, avec leurs cris dégueulasses. On ne peut pas partir. On flotte. Les femmes, les hommes marchent dans la rue, The Walk of Shame, et animent les boulangers qui font du pain, les balayeurs qui balaient, les pêcheurs qui rentrent de la pêche. On glisse dans les vagues qui nous ramènent au bord. Et ça fait patam, patam, patam. On ne peut pas partir. On revient. Ce sont leurs pas. On s'échoue sur la plage. Patam, patam, patam. Avec le vent, on sèche vite. On s'envole. Sans un murmure, puisqu'ils sont intérieurs. On est plus léger sans nos corps. Tous les logements se regagnent, pour ceux qui peuvent. On flotte au-dessus de la ville. On flotte au-dessus de la ville. Alors on reste un peu suspendu pour la regarder. Au bord de la mer, il y a des amers. Juste là, il y en a un. Regardez. Cela peut être un clocher, le sommet d'une montagne, une balise, un arbre ou toute autre chose. Choisissez-le. Votre amer. Il doit être remarquable, sans ambiguïté. C'est un repère, une encre pour les yeux. Il vous guidera vers la côte. Mais vous êtes sur la côte, vous aussi à présent. Vous regardez la mer, remarquable, sans ambiguïté, inutile. Vous vous perchez tout en haut, sur sa pointe, pour tenter d'en voir d'autres, de l'autre côté de l'eau. Vous plissez les yeux, cherchez les amers à l'autre bout de la mer. Vous mettez votre main en visière au-dessus de vos sourcils pour mieux voir. Vous voyez quelque chose ? How would it have been to be there instead of here? Les mouettes fouillent les poubelles derrière moi pour des restes de frites. Elles finissent par manger le carton taché de sauce. Stupid birds. Je me demande ce que c'est de traverser la mer à vol d'oiseau. Ce doit être fatigant. Très long, très bleu. Toujours la même chose. Le sel qui se cristallise entre les plumes. Les vagues qui montent très haut, comme pour nous attraper. Et le ciel qui s'écrase par-dessus. Le ciel d'ici n'est pas d'un bleu très décidé. Les passants le fixent avec l'air contrarié, comme s'ils attendaient autre chose. Comme s'ils pouvaient transformer l'azur trouillard en un bleu indien par la seule force des yeux. Bien sûr, ça ne marche pas. Il ne suffit pas de vouloir. J'aurais aimé que cela suffise. J'aurais aimé être there, but here I am. Fucking typical. Si ça n'avait pas été Margate, ça aurait été Le Havre. Le jour où ça s'est décidé, il y avait Sam à la maison. À peine arrivée, elle me tenait déjà pour qu'on s'y mette,
Alors on s'est enfermé dans ma chambre avec des bières et le jeu de fléchettes récupéré du garage. Sur le mur du fond, j'ai déplié ma vieille carte du monde. Sam s'est avachie sur le lit et elle m'a bien regardé prendre du recul. Allez, vise pas trop. Recule encore là, c'est facile. Ouais, tu m'as déjà vu réussir aux fléchettes. Justement, ça va être magistral. Elle va partir aux Bahamas. Ouais, encore un pas et envoi direct. C'est quoi le code de ton ordi ? RJKL28P. Pas les Bahamas, par pitié. La France. Il faut que je vise la France. C'est assez grand pour pas me planter. Mais où en France ? Au centre, pour être sûr ? Non, sur la côte ouest au moins, pour voir du pays. Non, juste un peu décentré. Décentré vers l'ouest ? Ou le sud ? Non. Le Havre. Le Havre. Je vise Le Havre. Margate. Margate ! Quoi ? Margate. Pile poil sur la côte anglaise. Margate. Let's go, tu m'enverras une carte postale. Tu pars dans 3 jours, ma grosse. 500 balles le vol, t'as intérêt à trouver du taf direct en arrivant. Oh, mais... Margate ? Cela dit, ça m'étonnerait qu'ils aient des cartes postales là-bas. Oh là là. Margate. Ça fait sérieux, guindé. Parfait pour toi. Bon bah, à Margate. Et à Margate. Les tours du front de mer ont un visage très laid et très commun. Elles sont faites pour les personnes qui aiment dévorer le plaisir des autres. On ne peut pas les manquer. They ruin everything. Le vent rase le béton, les vitres sales, le sable mou. I wonder if I see it, if I stay very still, if I almost close my eyes. Mais non, l'horizon reste plat. On dit que les tours du Havre s'ouvrent comme une porte sur la mer. Elles ne montent pas jusqu'ici. Peut-être que si je nageais jusque-là... Un bateau lourd et noir s'avance vers la ligne fatidique. Il a des boîtes dures en rang droit sur le dos, et leur quadrillage ressemble à s'y méprendre aux fenêtres alignées des immeubles. Peut-être que l'un d'entre eux s'est enfui, jeté à la mer pour glisser en brasse douce vers un ailleurs. Peut-être qu'ailleurs, il y a quelqu'un. Rappelle-moi comment on s'est retrouvés là ? Aucune idée. Je sais même plus. C'est de quel côté le village ? Alors là... On dirait bien que c'est plus que toi et moi. Toi, moi et le coucou. Ouh. Non, juste toi et moi en fait. Coucou. Je crois bien que j'aime bien quand il y a que toi et moi. J'aimerais vivre ça toutes les nuits. Mais ça perdrait quelque chose. On s'y habitue jamais assez. Comme ton océan. Comme la mer. Ouais. Non, tu te lasserais de moi si c'était toutes les nuits. Si c'est comme la mer, il y a peu de chance. Mais t'as tant navigué que ça ? J'ai bravé tempêtes et marées. Vraiment ? Non, je rigole. En fait, en première année, on reste surtout à quai. Ouais, comme moi. Je reste à quai. T'as pas envie de bouger ? Si. Je flippe, je crois. Je sais pas comment font les autres pour décider. Ça me paralyse. Comment un jour tu te dis « Tiens, je veux devenir marin ». Un peu comme ça. Jamais été sûr que c'était ça, en fait. Mais si tu t'étais trompé ? Bah tant pis, j'aurais essayé. Et si j'essayais de t'embrasser ? Tu pourrais te tromper. Ah, tu penses ? Essaye, tu verras. Tu viendras me voir au Havre ? Femme de marin, c'est pas trop mon truc. Je t'ai dit, je reste à quai. Peut-être. Mais imagine qu'on se plaise pas de jour. Mais il fait jour. Regarde, on arrive au village. Allez, je t'offre les croissants. Le vent souffle à Margate.
Le matin est bleu. Un jeune couple enroulé d'écharpes jusqu'aux yeux pioche des croissants dans une boîte en plastique. On trouve ça en grande surface, French croissant sur l'étiquette, mais ça n'a rien à voir. Les mouettes serrent les rangs autour d'eux et de leur viennoiserie bon marché. They're too sweet, sickly sweet. J'ai le mal de mer à les voir là. I'm tired of it. Je remonte vers la ville, les dents serrées derrière les lèvres, les yeux secs. There is nothing more to expect. C'est le matin. Le ciel est dégagé. Quelques notes encore dans le fond des oreilles. Reste d'une envie. Il faudra que les odeurs reprennent maintenant. Il faudra. Sur la jetée, les visages s'animent parce que l'air tout à coup n'est plus en fuite. On a retrouvé nos corps. Vous retrouvez votre corps. Il n'avait pas disparu. On s'ancre dans la terre et on se sent vivant. Vous vous sentez vivant. On est ensemble. Revenus ensemble au Havre, en fait, on n'était jamais vraiment partis. Vous n'êtes jamais vraiment partis. On a fermé les yeux pour écouter. Et c'était ça, l'ailleurs. Le bruit des vagues, de la ville, des voix. On revient à nous. Vous revenez à vous. Alors maintenant, on se regarde, on sourit. Il y a le ciel, le soleil et la mer. Il y a le ciel, le soleil et la mer. Allongés sur la plage. L'impression d'un ailleurs. Avec, par ordre d'apparition, les frites au vinaigre, Iris Koyman, Claire Baglin, Lucille Bonato, l'espace entre deux égouts, Jean-Christophe Cross, Dal Chae Park, Zoé Jean Toussaint, les points dans l'eau, Tiffany Le Dévoré, Olivia Bonafou, Mathilde Brusseau, loin des yeux, Manon Sec, Lily Nissen, Corto Parinello. Avec Juliette Buffard, Madry Oudrey-Lobjoie et Emmanuel Tornero à la liaison narrative. Production Floriane Gitnet et Mathieu Le Chevalier pour West Track. Avec la supervision de Nicole Caligari pour le master de création littéraire du Havre, en partenariat avec les Adars et l'Université du Havre. Le soir, tous ensemble, quand nous allons danser, un air qui te ressemble vient toujours te chercher.